Alɛl. Cuŋ ku tuɔɔk ci John Garang de Mabior. Ca moc kɛ dey, ca moc kɛ mac, ca moc kɛ kuän, ca moc kɛ war, ca moc kɛ every damn thing. Ɛ jɛn ɛ kuän ɛ ilɛ luɔ̱ŋ ko̱r. Kuän tëë piny baaŋ, mac tëë piny baaŋ, dɔw tëë piny baaŋ. Every damn thing tëë piny baaŋ kɔkɔ. Therefore ci John Garang cɛ rɔɔdɛ prepare. But Riek Machar cɛ rɔɔdɛ prepare. Cɛ rɔɔdɛ prepare thilɛ mi lɛlɛ. Duŋdɛ nyuur thar jiath kä kɛt bɛɛk. Jiökɛ ni yɛ tämɛ bi nhial dɛm run ɛ Riek Machar cɛ ŋic bi nhial dɛm run. We are quiet cow and all kind of shit like that. Bi nhial dɛm bɛ ɣal cu wen ɛnɛ dɔŋ Riek Machar. I̱ gulɛ jal kɛ Kuoth kɛ Kuoth ɛ ca lath puɔ̱nydɛ. Kuɔ mɔ kuɛ grassroot kuɛ jɛ hit hard kɛ jɛ mɔ. A ba nhɔk a ɣal diaal ɛŋu. Ɛ ɣöö cɛ lies. Cɛ propaganda ni diaal cɛ kɛ nhɔk i̱ ba kɛ lat puɔ̱nydɛ. Ba kɛ lat puɔ̱nydɛ tëëkɛ Kuoth. Kä tëëkɛ PhD. A mi cɛ duɔ̱ɔ̱r lar i̱ yɔp bi nhial dɛm ɛ la thɔk. Nhial mi liŋ kä radio. Nhial mi liŋ kä radio ni ciaŋ kä kɛt bɛɛk. Okay, guicɛ. Lɛlɛ ɣal la wiaa cɔl ɛ ɣän i̱ yɛ guic bi nhial dɛm wiaa kuayɛ käk. Kä ma ŋäc kɛnɛ kä ɣal mɔ nɛnɛ i̱. Ma ŋäc kɛnɛ wä nhial. Ɛ natural mother nhial ala dɛm di ciaŋ. Ɛ mi ci thil ram kui̱cɛ. Mi ci nhial ben ba wee ci ɣɔw keer. Ci nhial keer. Ba ka̱a̱k kuac ba ŋu lɛl ba everything lɛl. Ci Riek Machar a wä ka̱n. Cuɛ ɣal ti kuec kɛ system. Cuɛ kɛ bi yio̱o̱ ɛ Riek Machar ciɛ ŋi̱i̱c bi nhial dɛm. Cɛ yɛ kɔn yio̱o̱. Ɛ mɛ wal mɛ yɛ ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ ɛn bɛ bi yi täŋ i̱ bɛ da̱a̱. Ɛn i̱ ya̱a̱ŋ ɣöö cua yɛ yio̱o̱ muɔc rɔ ɣöö puɔ̱ri. Kuäär that time kä ŋuɛ̈t i̱ kä mi dan jidit mi la na duɔl thi̱n gua̱a̱k kurɛ ɣä. Cɛ ben kɛ jɛn pay diɔ̱k ɛmɔ of 1991. Cɛ ben kɛ jɛn pay diɔ̱k ɛmɔ cuɛ kulɛ loc jɔk. Cu nɛ wä kä dam dol kɛ jɛ kɛɛl. Cɛ ben duɔl kɛ yɛn diaal ɛn i̱ dan rɛy nhial ɛ di̱i̱t ɛ pek ni muali. Ŋäc yɛn mëë cɛ lar. Yi teŋ bɛ da̱a̱. Muɔyɛ rɔ kɛ puɔ̱ri. Muɔyɛ rɔ kɛ jiöthni. Ɛ yamɛni. Ɛ cieŋɛ cia päl dɔɔr ya ben kɛ yi teŋ. Yi teŋ bi da̱a̱ walɛ. Wee a cieŋ mëë ci yi däk bi dak kɛ pay dhiec ci ŋut tuɔk ay gat Riek Machar jɛ lɛ kɛ Kuoth. Ɛ jɛn the reason ɛn cɛ grassroot cɛ jɛ hit hard kɛ jɛ wee kɛ kac kac kɛ kui̱ radio kä kä wee bi nhial dɛm kɛ nhial mi ŋa̱c kɛ la dɛm ni wen. Ci ɣal i̱ ci wä kɛp Riek Machar tëë kɛ Kuoth. Ɛ i̱ ca lar nyamaar jɛ lɛ kɛ Kuoth mun dɛ̈ɛ̈ŋ. Those things kɛ kɛn ci Riek Machar grassroot hit kɛ kɛ ɛ nhɔak kɛ jɛ kɛ jɛ. Ca jɛ nhɔk kɛ ɣöö i̱ ɛ kuäär nath i̱ bɛ na go̱o̱r dɛc no. Ken yɛ guic nhɔak kɛ jɛ kɛn ɛmɔ. Kɛn ɛ wä Riek Machar nyamaar wa cɛ kɛ kual mɛ Riek Nhial. Riek Nhial ɛ guic ɛmɔ wa bɛ yɔt ja̱a̱ŋ cäŋ adan ɛn cäŋ adan ɛ bɛ riɛk ja̱a̱ŋ tuɔɔk ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn ɛmɔ jɛ 91 mɛn kɛ ŋuak riɛɛr. Ma kuak kä riöp ca̱a̱r. Ɛ nyamaar bä mɛn ɣän bɛ cä liŋ bɛ wa tëëk kɛ thaak mi läŋ. Thaak mi läŋ nyamaar ɛ wa la pɛl Riek Machar. Riek Machar bi na li̱w walɛ. Cu Christian ku la ɣöö kä ŋu ci kɛn ku la jiök ɣöö mi ci thaak ku wee. Mi ci thaak ɛ lar i̱ bi riɛm wee caw. Ɛŋu ci ku ɛ thaakdɛ. Take a control of it, right? So ɛŋu cɛ jiök ɣöö nɛnɛ ɛ ciɛ ma̱a̱r i̱ ci li̱w. Why? Kä yɛn Nuääri kɛ bi lany pul yɛ ca yɛ bi lany pul i̱ wal ram kual i̱ Riek Nhial. Ŋäc yɛ luɔt ram kual Riek Nhial. Ram kual Riek Nhial ɛ criminal ɛ nhiam. But cia wä kɛ bi ɛ mi gɔaa lo̱ŋ i̱ cia wä tɔ̱w ni kɛ Bentiu. Ɛŋ bi riɛkdan tuɔɔk ɛ ja̱a̱ŋ bɛ dua̱a̱ ja̱a̱ŋ. Aŋu kɛn ɛ dua̱a̱ ja̱a̱ŋ kɛ 91? Mi ja̱a̱ thilɛ puc ɛ Riek Nhial ɛmɔ. Kä ŋu kɛn ɛ dua̱a̱ ja̱a̱ŋ kɛ 2013? Kä ŋu kɛn ɛ dua̱a̱ ja̱a̱ŋ kɛ 2016? Kä ŋu kɛn ɛ dua̱a̱ ja̱a̱ŋ kɛ 2025? Kɛ ko̱r kuac lual thual ɛ pɛny ɛ liɛl. Kä ŋu kɛn ɛ dua̱a̱ ja̱a̱ŋ ɛ nyɔk ɛ kɛ 2020 kiɛ wee a wi̱i̱ yɛn at that time? Ram kual Riek Nhial ɛ criminal ɛ nhiam. So those are the lie ti canɛ propaganda ti canɛ lɛl canɛ kɛ lath jɔɔr Riek Machar. Ɛ bia la lar bɔ ci na ruac kɛ Riek Machar ca ja guiɛr kɛ nyamaar la naath ɛ näkɛ. Okay. Guiir yɛn ɛ kɛ ɣöö bɛ li̱w kiɛ guiir yɛn ɛ kɛ ɣöö a nyamaar ɛ wa tiɛk ɛ nɛmɛ kiɛ ŋu. Kɛ ɣöö ram guiɛr kɛ ni jɛ kɛ ɣöö luɔth jɛ ɛŋu derɛ ciɛ man ɛ näkɔ kä cäŋ kueth kɛ ni jɛ. Ɛŋu derɛ ciɛ man ɛ näkɔ kä jɛn derɛ guic ni ɛ gua̱n tɛɛrɛ ɛn yiëth kɛ jɛ ɛ jɛn derɛ näkɔ. Okay. Kä riɛk kɛ diaal te ci tuɔɔk ti thil 1991 a Kuoth ɛ wa ti puɔ̱nydɛ ŋu kɛn ɛ Riek Machar luäk ɔ kä kɛn ɛ yɛ luäk. Those are the things ni ci Riek Machar kä ka̱n ko̱ jɛn ɛ criminal, of course. Ɛ jɛn mi kuëë yɛ la gaŋ puɔ̱nydɛ. Lät ɛ yɛ ruaani ti gööl i̱ ca lar i̱ bi Riek Machar ruëëc ni walɛ. Aŋa lɛr yɛ mɔ tëë Riek Machar bi ruëëc? Riek Machar ruac ɛŋu? Aŋa lɛr yɛ mɔ tëë mi bɛ ruac, ruac ɛŋu? Tëë ram mi tekɛ ŋuan ɛ ti kiɛ dhiec ɛ ti te la ruec wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ni ram ɛ ila cɔal kɛ i̱ kuäär mi kuäär bi namä, kuäär bi namä. Ɛ Turwal. Ɛ Turwal mi ci kuän nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Mi luɔt kɛ wee ca kuän nhɔk ɛlɔ̱ŋ ciɛ wee ca mithɛ. Ɛ wee la jaak go̱o̱rɛ bi nɛɛkɛ kɔn bi̱th kɛ nhiam. Bɛ wuut ɛ bɛ jɛ nyoth. Ba gua̱r ruac. Kä bɛ ŋɛɛny. Cɛ jɛn ɛmɔ ca kuän bi nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Bɛ tekɛ riet mi la bä rath thok dämi ba liŋ. Cɛ jɛn ɛmɔ kä jɛn ɔ ciɛ gua̱n kacä kä jɛn ɔ ŋɛɛnyɛ. Ɛ jɛn mi kua la kuany kɛ Turwal mi da̱r ro̱l Nuäärä mi tuɔɔk kɛ Bundam ni kɛ 1976. Kiɛ, I think kiɛ 1974. I think tuɔɔk kɛ Bundam ni ro̱l Nuäärä kɛ liw kɛ 1974. Kualɛ kui̱c the purpose ɛ dan ɛ kua Bundam ni lɛ lɛl kɛ jɛ cä luɔt ɛ ŋäc ɛ ŋun ɛ dan I am no ko, I think ko jɛ 1974 mɔ, I'm 5 years old. 75, I'm 6 years old. 76 ɛ gar kɛ nyaŋ lɛŋni, I am 7 and all that. Ken ɛ guic kuacä luɔt ɛ ɣöö ɛ ŋuɛn ɛ lɛl kɛ Bundam ni. Kuäär Bundam mi lɛ jɛn ɛ Turwal ŋɛɛnyɛ. Kä cɛ kuän nhɔk ɛlɔ̱ŋ kä riet in cä la̱t ɛmɛndan cɛ kuän nhɔk ɛlɔ̱ŋ. A ram go̱o̱r yɛ bi nɛɛkɛ kɔn ɛ mi̱th kɛ nhiam. Bi nɛɛkɛ kɔn ɛ mi̱th kɛ nhiam kä jɛn ɔn ŋɛɛnyɛ kä te thok lɛ kɛ riet. A mi tɛɛ jɔ̱ɔ̱r ci ruac ɛ gɔaa. That the leader right there. Leader mi dar. Leader mi nyɔn. Leader mi gua̱n kacä. Leader mi gua̱n ti̱i̱lä. Leader mi tën dɛɛr ɛmɔ. How did Riek Machar South Sudan ruac? Cɛ bi ruacni yɛ yɛn Nuääri ti stupid ti ciɛ go̱r ti bia Riek Machar recognize. Kɛ ɣöö mi cä yɛ cɔl mi cä wee stupid cua raŋ ɛ päraar thi̱n i̱ yɔ. Kɛ ta̱a̱ kɛ run i̱ jɛn jɔk kɔɔrɛ cua raŋ ɛ päraar thi̱n. Ɛ jɛn ɣän dua̱a̱r run ɛ nhiam. Ɛ pen yɛ wee nɛnɛ bia wä kä kumɛ. 89% is my job. Ɛŋu ɛ wee ka Riek Machar recognize. Cä wä kɔɔrɛ ɛ dhɛ gat mi duŋ tiit. Cä cu wä cä wä alɔŋ kɛ ciɛ maari kɛ wec gaa yiook. Ɛn ci Riek Machar bä thiac rɛydiɛn. Thaŋä daŋ that period of long time I could not identify the dude. But cä Riek Machar ben identify kɛ activities ni kɛ tëë bɛ bä la̱t kɛ ko̱r 2013. Ko̱ni ɛ cuɔp lɛ kä 2015, 14. Cu activities ni kɛ ti jiäk ti jɔc jɛ bɛ ko̱r ɛ jäl kɛ naath bɛ ŋa̱r ŋa̱r. Cuɛ cu ŋa̱r ŋa̱r cuɛ kɛ det yakɛ cu woc kɛnɛ taŋ ginyɛ. Kɛ gat ɣöth gat Kuɔth kɛ cuɔl gɛ yɛr. Cɛ kɛ woc kɛ woc ci nya kuec ɛ jiök ɛ ɣöö mɛc mi wi̱i̱ kɛ wä nööŋ ala thok kɛ wi̱i̱ mɛc wä nööŋ ɛ bikɛ kam kɛ Nuɛɛri te ti̱i̱ ɛ. Ba ja̱a̱ŋ thuk ɛ kɛn kä ji̱n ci bi te teek ɛ ba ji̱ näk ɛ ɣɛɛk ba ji̱ naŋ kä kɔt. Ku matdä dual kɛ da̱r kɛ tiɛɛl kɛ kac. Matdä dual kɛ da̱r kɛ tiɛɛl kɛ kac kɛ nyuään. Matdä dual kɛ da̱r kɛ tiɛɛl kɛ kac kɛ nyuään. Guic dhiec ɛ ti tekɛ tɔ puɔ̱nydɛ kä deri expect that ɛ original leader of the people. What are you talking about? Riek Machar mëë ca ku joc mëë bëë kɛ duɔ̱ɔ̱p gat diaŋ ɛmɔ mëë ca ku naŋ ni kä mi la cɔal kɛ mëë jiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p Maŋgalɛ mëë ca ku naŋ ni kä gat diaŋ. Dɔ̱ŋ cia picture ti ŋuan cia kɛ nɛn, cia kɛ nɛn ti la thɔrkɛ.